Guðni Líndal, Benedikt, byrjuðu að horfa í vélina? Já, endilega. Endilega. Æ, við erum bara að horfa á bringuna hér. Hérðu. Hann er Guðni. Og hann er Jón. Ég er í 3H. Og ég er í 3G. Við tókum þetta lag út af því að við lofuðum sína okkar Gabriel þessu út af því að hann var að fara í herinn og þetta var síðasta ósk hans. Við erum báðir frá Borgafirði. Og báðir úr Varmalandsskóla. Já, stundum. Dömur mínar herrar, nú er komið að atriðinu sem allir hafa verið að bíða eftir með öndana í hálsinum í allt kvöld og rúmlega það. Atriðið sem þetta kvöld snýst Halleluja! Hefur einhver hérna inni verið frelsaður? Hefur einhver hérna inni horft upp í himinin og öskrað halleluja? Halleluja! Hefur einhver hérna inni lent í myrkrum klóm Satans, myrkrum klóm freistingar en eru bjargað af Guði almáttugum? Hefur einhver hérna inni list á smá trú? Love.